Je m'appelle Oki Bolaji, j'ai 27 ans. On m'appelle le Zulu Warrior. Je viens du Da Vinci Fighting, Valentim. On est bon en striking, en lutte, au sol. On est bon partout. Et je suis le champion d'Atomic. Ce que je pense de mon adversaire, je pense que c'est un adversaire courageux. Apparemment, il a un bon sol. Mais voilà, je vais lui montrer que je suis complet partout. Je vais le boxer, le lutter. Ce combat, je le vois par KO ou TKO. En tout cas, ce sera un finish avant les deux premiers rounds. Sou Josimar, Josimar Ferreira. Estou aqui na Bélgica, na categoria 70 quilos. Vou enfrentar um oponente também muito duro, o campeão aqui, detentor do cinturão. E represento a equipe Golden Axe Team, Portugal. E espero que amanhã todos vocês se divirtam com o show que vai ter na jaula, porque será dois atletas muito fortes e um vai ter que sair campeão, não os dois. Eu tô cá para isso. Força!